nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng, ngwipyaw simsa ai, shinlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni May shata 18 ya, laban shani re, Jinghpaw shata wut tarum 7 ya shani mung rai nga ai. Dai ni a lamang ni hta shawng nnan, simsa lam hpe gaw gap ga lamang hte, wenyi n-gun mungga kadun online tara mungga, hpang jahtum yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, shawng nnan, Mama Mary Nhpum Ja An shana ya na, simsa lam hpe gaw gap ga lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa ni, simsa lam ngu ai hpe masha shagu na mayu, simsa wa na hpe yawng ra sharawng nga ga ai rai tim, simsa lam lu la hkra, galaw lu ai mahkrun tam la n lu rai byin chye nga ga ai. Simsa lam ngu ai shi chyu shi byin wa ai n rai nga ai. Aten shagu, marai hkum shagu shakut la ra ai. Dai simsa lam hpe tinang hkum nan shawng galaw la ra nga ai. Ngai a myit masin simsa lam n nga yang, nang kaw simsa lam lu la na n loi nga ai. Dai majaw, mungkan ting simsa wa na matu, masha shagu hta simsa lam nga na ahkyak nga ai. Simsa lam hpe dum nta kaw nna shawng hpang ra ai nga nna, Mother Teresa tsun da nga ai. Tsawra myit mung dum nta kaw na shawng hpang ra ai. Dai tsawra myit hte simsa lam hpe nta masha ni, dai hpang htingbu ni, mu hkrum ai manaw manang ni yawng hte, mungkan masha ni yawng hpang de shachyam shabra lu wa na rai nga ai. Ningbaw tai nga ai kanu kawa ni bungli ningbaw wa gaw, tinang a masha ni a lapran simsa ai hte, rau kanawn masum bungli galaw lu na matu, myit galu let, woi awn sinlum chye na ra nga ai. Rai tim, simsa lam nga hkra shakut na matu, ningbaw wa kaw chyu lit nga ai mung n rai nga ai. Simsa ai hte shada da a lapran, tara rap ra ai, dinghpring dingman let, tsawra hkuhkau ai lam ni nga ra nga ai. Ndai lam ni yawng gaw, simsa lam a npawt nhpang nan rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, masha shagu, simsa lam a matu ap nawng ai lam n nga yang, grau pyaw ai, grau simsa wa hkra gaw gap la lu na n rai nga ai. Dai ni mungkan hta hkrit hpa mungkan majan ni a majaw, shinggyim masha ni hkrit tsang ai myit hte sha hkawm sa asak hkrung, ayai aya rai nga wa sai. Ndai masa lam ni yawng hta anhte kaning zawn re ai shang lawm karum lu na kun? Myit yu mai nga ga ai. Reng kaja dik ai laknak ni, lu su sahte ni, arawng aya kaba ai ni, awng dang ai lam ni hte simsa lam gaw gap lu na, grai yak nga ai. Myit masin kaja ai, shada chye madat hkat ai, karum shingtau hkat ai lam ni rai nga ai. Bai, anhte uhpung uhpawng ni hta simsa lam lu mayu jang, shada da kam ai myit mung nga ra nga ai. Bungli magam dap ni hta rau magam run shada kam ai myit, bai nna, shada da hkungga manu shadan ai lam ni mung nga ra nga ai. San pra ai Augustine gaw, simsa lam gaw tsawra ai myit a apu asi re nga nna tsun da nga ai. Dai majaw, anhte marai hkum shagu hta rai rai, kun dinghku kata kaw mi rai rai, simsa lam nga nan nga ra nga ai. Bai nna, san pra ai Augustine gaw, tsang hte tsang shaleng da ai hpe yu ga nga yang, Karai Kasang hte shinggyim masha lapran simsa lam lu na matu, tara rap ra ai lam ni hpe hkan sa ra ai. Shinggyim masha shada da lapran simsa lam lu na matu, matut mahkai kanawn masum ai lam ni nga ra ai. Kun dinghku kata simsa lam lu na matu, dum nta masha ni shada da galaw daw jaw ai lam nga ra ai. Mungkan simsa lam a matu, up hkang ai dum magam ni hte mungchying sha ni a lapran, lit la madat mara ai lam ni nga ra ai nga nna shadum da nga ai. tsawra ai nu wa ni, nang ngai anhte marai hkum shagu a lapran hta, tengman ai, tara rap ra ai, sadi dung kangka ai, tsawra hkuhkau ai lam ni hpe madung ja nna sha, simsa lam hpe tam la lu nga ai majaw, anhte dum nta kata masha ni hpe hkam sharang ai myit, matsan dum myit, mara raw ya ai lam nga hkra shakut let, simsa ai hte up hkang woi awn lu na rai nga ai. Nammak lawhpa ai, pawt sindawng ai, rai dum ai, lu mayu lawm mayu ai myit a majaw, manawn masham ai lam ni hpe koi gam lu yang sha, Karai Kasang kaw nna simsa ai chyeju hkam la lu na rai nga ga ai. 1962 ning hta, Wa Sara Byin John Paul lahkawng madi madun tsun lai wa sai mungga hta, simsa lam ngu ai gaw, masha langai hpe hkungga manu shadan ra ai lam hte, simsa lam nga hkra shakut ra ai lam rai nna, shinggyim numsha lasha a n bung ai, mungkan hta makam masham n bung ai lam ni law law nga lai wa ai rai tim, langai hte langai a ahkaw ahkang gaw, maren mara lu ra ai, lu gring ai nga nna tsun da nga ai. Anhte marai hkum shagu myit yu ra ai lam langai gaw, kraw salum kata hta manang wa hpe hkungga manu shadan chye ai n-gun atsam marai rawng nga yang, simsa ai salum madu ni byin lu na rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, anhte Hkristan masha ni shani shagu, aten shagu, Karai Kasang hte matu mahkai nga ai ngu ai akyu hpyi shakut chye ai ni rai yang she, myit masin simsa ai chyeju kumla ni hpe hkam la lu nna, anhte a nta masha ni a lapran rau dung rau nga buga masha ni hte mungkan ting hta ngwipyaw simsa ai chyeju lu la na rai nga ai. Hpa majaw nga yang, simsa lam a npawt nhpang gaw akyu hpyi shakut let, Karai Kasang chye ni jep ai hku jawm pawng chye ai lam rai nga ai ngu gam hkran dat lu nngai. Ya matut nna, Wa Sara Daw Kaba Gardene Charles Pu hkaw tsun na, Wenyi n-gun mungga kadun online tara mungga lamang hpe hkap madat la ga. Karai Kasang a arawng sadang hpe ndau shabra ai, Declaring God's Glory, Sharing God's Heart. RVA Jinghpaw lamang hpe madat la nga ai, tsawra ai hpunau ni, dai ni gaw anhte a salum tingnyang hta kadai dung nga ai kun ngu ai hpe, jawm masum yu dinglik yu ga. 1 Korinhtu a laika daw kaba 10 daw kaji 31 hta na, chyum ga daw hpe madat la yu ga. Dai re ai majaw, nanhte sha timung, lu timung, hpa galaw timung, nga manga hta Karai Kasang a hpung shinggan tam let galaw nga mu. Karai Kasang a hpung shinggan arawng sadang hpe ndau shabra ai ngu ai gaw, arai yawng mayawng hpe shi a shara hta shi hkrak tawn da ai lam rai nga ai. Dumru dumbra, nru nra rai nna, shada shingjawng shaja hkat ai lam ni gaw, shinggyim masha ni arawng aya hpe tinang a matu shakut ai a mahtai rai nga ai. Hpung shinggan arawng sadang ngu ai hpe, Karai Kasang chyu sha ging dan nga nga ai. Shi chyu sha yawng mayawng a ntsa e nga nga ai. 1 Korinhtu a laika daw kaba 10 daw kaji 31 hta tsun da ai. Dai re ai majaw, nanhte sha timung, lu timung, hpa galaw timung, nga manga hta Karai Kasang a hpung shinggan tam let galaw nga mu. Anhte gaw Karai Kasang a hpung shinggan hpe ndau shabra ya na matu, bang na hkrum saga ai. Shi a hkrit hkam ai, htoi du ai hte shi ging dan nga ai lam hpe anhte a aga hte amu bungli hte sakse hkam ya ra ga ai. Dai zawn, Karai Kasang a hpung shinggan hpe mungkan de ndau shabra lu na matu, anhte a myit masin salum ni hpe san jet dinglik yu ra ga ai. Dai myit masin tingnyang hta anhte nang naw dung nga ai rai yang gaw, Karai Kasang gaw amying shingden mahkra hta grau ai ngu nna, anhte n lu ndau shabra nga ai. Mungkan lam ni hta awng dang nna, Masha ni e, madi shadaw, awlaw ai hpe anhte naw tam ai nga ga yang, Karai Kasang a ningtawng ai lam ni hpe n lu n dau na re. Anhte a matu yawng mayawng hpe ap nau kau ai Madu Yesu a matu, tinang a akyu ni hpe ap nau kau ai hte she, lu hpa na rai nga ai. Anhte a salum ni kaw na tinang hkum hpe lu sit kau ai rai yang she, Madu Yesu hpe anhte n duk n dang lu shagrau na re. Hkela madu hkawhkam wa hpe yu atsi nga ga yang she, tinang a tinggyeng akyu tam ai, dip da hkrum ai lam hte lit magun kaw na lawt lu na ga ai. Dai shaloi she, anhte a asak hkrung aprat a yaw shada lam rai nga ai, matut manoi, mau na zawn re ai, nawku daw jau ai sak hkrung prat hpe anhte lu la na ga ai. San Yawhan shingran laika daw kaba 19, daw kaji 6, 8 hta, Karai Kasang a sagu kasha a sumsing lamu na sawm htap ai hkungran poi hpe shingran madun ya ai. Aleluya! Jahtum jalai n-gun rawng ai Madu, anhte a Karai Kasang gaw a up nga ai. Anhte kabu gara ai hte sharawng awng ai nga ga, shi a hpung shingkang hpe shagrau nga ga. Kaning rai nme law, dai sagu kasha a hkungran ai poi du ra ai hte, shi a num ningnan jang gaw, shi hkum hpe mawn sumli ngut sai rai nna, hpraw du ai hte, san seng ai lachyip nba hte tinang a hkum hpe mawn sumli na ahkang shi lu la nu ai. Lani mi na nhtoi hta, hpan na hkrum ai arai mahkra gaw, Yesu hpe ningman chyaw mu mada lu nna, shi hte ging dang ai arawng aya hpung shingkang hpe jaw na mara ai. Yawng mayawng gaw, shi a shara hta shi rai wa na ra ai. Dai shaloi, Karai Kasang a hpung shingkang a matu sha asak hkrung ai lam a akyu rai nga ai, htani htana asak hpe anhte mu lu na ga ai. Dai ahkang hpe ndai dinghta ga ntsa e pyi anhte hkam la lu na matu, Karai Wa lajan da ya sai. Akyu hpyi ga langai, Karai Kasang a hpung shingkang hpe sumru yu ga. Na a salum tingnyang hta Karai Kasang hpe shagrau mayu ai myit rawng wa hkra, chyum mungga daw hpe bai hti yu ga. Hpilipi a laika daw kaba 2 daw kaji 9, 11 hta e, dai re ai majaw, sumsing lamu lahta dan na, dinghta san na hte, kasan ga na lahput yawn payawn hte gaw, Yesu a myit ningsang hte hput di nna, Yesu Hkristu gaw Madu rai nga ai, nga nna shinglek yawng mayawng hte gaw, Kawa Karai Kasang a hpung shingkang a matu mara kaja gumhkawn na nga mu ga. Lahkawng, Madu Yesu gaw na a salum jut shagu hta up hkang nga ai ni? Shara ra hta na a tingkyang arawng aya a matu, tinang a mungdan ngu ai naw ngam da ai kun? Dai lam ni a matu myit malai nna, Karai Kasang a chyeju hpe hkam la lu na matu akyu hpyi ga. Masum gaw, mungkan ntsa hta shi a hpung shingkang hpe gara hku ndawng ya lu na ngu ai hpe Karai Kasang kaw hpyi u. Madu Yesu hpe shagrau sharawt da lu, shi kadai wa re ai ngu ai hpe masha ni chye lu hkra, nang gara hku sak hkrung na rai? Karai Kasang hpe jaw ai hku nawku daw jau chye hkra, kaga masha ni hpe gara hku woi awn lu na rai? Hpan jahtum, Karai Kasang gaw anhte a tinggyeng akyu ni hpe myit shadik ya ai arawng sadang hpe n sharawng ai, arawng sadang tingnyang ngu ai hpe shi hkan shading chye ai, nawku daw jau shagrau sha ai lam hpe shi chyu sha shading sharai chye nga ai. Shi a hpung shingkang arawng sadang hpe shadan shadau ya ai gaw, hpang na ai lam yawng a matu kaja dik rai nga ai. Dai majaw, hkawhkam Solomon gaw Shakawn Kungdawn laika daw kaba 72, daw kaji 19 hta ning nga ga da ai. Shi a dang hkung nga ai amying ningsang prat dingsa e anga u ga, mungdan ting gaw shi a hpung shingkang pri rai nga u ga law. Ame, dai ni anhte Karai Kasang hpe shagrau sha ai shaloi, Solomon a akyu hpyi ga ni mung, anhte a akyu hpyi ga ni rai u ga, yawng hpe Karai Wa shaman ya u ga. Ya machyu nna, Sara num Julia Ndawng Ja In shana ya na, yu ngwi shawa mahkawn kumhpa hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yu ngwi shawa mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yu ngwi shi kumhtung seng ra mahkawn dai, Rosary kachyi hti ga ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Muse jau aseng Nam Um buga hta shanu nga ai Monica Zinghang Roi Ja kaw nna, ya ten dinghku de sai ni, tinang a madu jan madu wa, kashu kasha ni hte myit hkrum myit ra rai, ngwipyaw ai Hkristan dinghku hpe gaw de nga lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimu Jung Ginwang Jamga mare kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung htingshung kaw du nga ai Esther Tashi Hkawn Ra kaw nna, Jamga mare na gu maji lasam hte moi dum nta masha ni, lagyi la dum nta masha ni, lagyi hkawng naw dum nta masha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, myit dum let kyu hpyi shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de Zaubung mare kaw nga lai wa nna, ya Loi Je kaw du shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi kaw nna, ya ten hta, hka hpyen wan hpyen, nbung laru hpyen, nnang nawn hpyen, mung masa n simsa ai lam ni a majaw, hpyen koi yen hkawm nga ai ni hte, lam amyu myu a majaw, jam jau jam hkau hkrum sha nga ai ni yawng a ntsa hta, Karai Kasang galoi mung bau sin makawp maga, lu lu lahku ya nna, ngwipyaw hkam kaja ai, shalan shabran ai chyeju hkam la lu mu ga, kyu hpyi krum ya dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de Sinpra Bum Tsi Rung Wang kaw nga lai wa nna, ya Miwa mung Henan kaw du nga ai, Teresa Nbang Hkawn Pu kaw nna, shawng ningnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, myit dum nga ai ya ten hta, Hpakan Mawan kaji kaw shanu nga ai, Hpubawk Lamung Naw Din, lungseng hpaga ga ai lam hta masan sa ai hte awng dang lu u ga, magam bungli awng dang ai ten, mai kaja ai lam ni hpe galaw lu u ga, ngai kanau du nga ai shara kaw na, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Rosary kachyi hti ga ngu ai mahkawn hpe, mahkawn kumhpa hpyi shawn da ai ni hte, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.